Pamiarsa, ring sajeroning ngwetuang kahanan pariwisata Bali berkualitas, silih tunggil sane patut katincapang inggih punika kualitas sumber daya manusia, SDM. Penincapan kualitas SDM mangda kakawitin saking level leader utawi pemimpin, mangda sida kalimbakang majeng anggota-anggota timnyane. Silih tunggil angga pariwisata ring Bali bagus ngurang wedarang pinaka genah destinasi pariwisata internasional. Bali akeh karauhin olih wisatawan asing, inggihan saking makudang-kudang negara sane madrebe dresta sane mabinayan. SDM leader utawi pamimpin pariwisata kaaptiang sida ngelola makudang-kudang dresta budaya. Silih tunggil tata caranyane inggih punika nincapang kompetensi leader inucap. Dan satu-satunya cara adalah dia membuatkan, meningkatkan kompetensi mereka, supaya kompetensi mereka ini bisa memberikan, apa namanya, penalaran yang baik kepada mereka sebagai leader, punya tanggung jawab. Bahwasanya kalau kita tidak menjaga Bali ini dengan baik, maka keragaman yang datang seharusnya memperkaya budaya kita justru menjadi masalah. Jadi kalau kompetensi sudah baik, leadernya sudah mumpuni di situ, dia bisa menularkan ke bawah timnya untuk mencapai tujuan tersebut. Majalaran kawentenan SDM leader sane becik, panglimbakan becik budaya asing sane kabakta olih wisatawan inucap sida anutin ring genah jeneknyane. Kawagedan inucap taler sida kalimbakang majeng anggota-anggota tim sane lianan. Purnawan, Bali TV.